Evet, günaydınlar. Ağzımda pastil var. Boğazım hala yumuşamadı. Neyse, gidiyoruz. Kars'tan çıktık şimdi. Ardahan'a doğru yola koyuldum. Arabayı yıkadım ettim. Bagajı düzenledim. İşte arama falan olursa diye. Bisikleti daha sıkı bağlıyordum. Şimdi normal bağladım, hemen çıkarıp bagajı açmam kolay olsun diye. İşte valizim hepsini düzenledik, koyduk. Şimdi sınıra gidiyoruz buradan. Kars'tan Ardahan sınırına. Türkgözü sınırından geçeceğim ben. 3 sene önce de oradan geçmiştim. İnşallah bir zorluk çıkarmazlar. Arabayla hiç geçmedim. Motorla geçtim. Motorla kolaydı. Arabayla da kolay olur umarım. Yurt dışı çıkış harcını almadım. Oraya yakın internet üzerinden halledeceğim onu. Direkt Ziraat Bankası üzerinden satın alacağım. Başka detayları, araçla geçişle ilgili detayları da geçebilirsek, kısmet olursa geçtikten sonra da ben size aktarmaya devam ederim. Hattım yok. Hattı geçince orada Borjomi diye bir kentleri var. Meşhur Borjomi sodasının çıktığı yer, maden suyunun. Oradan satın alırım. Sonra ilk günümü Borjomi'de geçireceğim. Orada bir milli park var. İnşallah oraya gitmeyi düşünüyorum. Öyle şimdi güzel 2,5-3 saat Ardahan sınırına doğru, Türkgözü sınırına doğru devam. Şu an Ardahan'a yaklaştım. 3 sene önce de aynı noktada durmuştum. Fakat o zaman Temmuz'un ortasıydı. Hatta ortası bile değildi. 12'si falandı galiba. O zaman buralar gene yemyeşillikti. Daha yeşildi. Yine öyle. Şu güzel çiçeklere ve şu doğanın yeşiline bakar mısınız? Burası hep böyle ya. Bu Ardahan tarafı her yaz mı böyle olur ya? Ne kadar güzel. Evet, Ardahan'a varmadan buradan Türkgözü sınırına sola döneceğiz. Vay be, eski heyecanı tekrar yaşamak. Güzel, yani bence aynısı gibi hissettiriyor. Şimdi güzel bir Posov geçidi var. Oraya tırmanacağız. Orası da fena soğuk bir geçit. Yüksek, epey bir yüksek. Ben orayı motorla tırmandım. Havada bozuktu o zamanlar. Bir anda bir yağmura döndü. Zorlaştırmıştı yolculuğumu. Yol bir yere kadar dubleydi. Sonra böyle daraldı. Zaten bir 55-60 kilometremiz kaldı. Manzara da böyle. Gürcistan'ın iklimi yavaş yavaş hissedilmeye başlandı bence. Burası gibi. Orada da inekler, keçiler, domuzlar, eşekler, atlar, her şey dışarıda. Oy, heyecanlandım ya. Sınırda bakalım nasıl olacak. Sınıra 50 kilometre kala Damal diye bir köy var. Köy mü, kasaba mı artık, ya da ilçe mi bilemedim ama küçük bir yer için, her neyse. Orada BİM var. Son alışverişinizi oradan yapabilirsiniz. Sınıra geçmeden. Bilmiyorum, karşı tarafta belki daha uygun market fiyatları da vardır ama yani ben bildiğim konserve ürünleri falan filan buradan aldım. Şimdi yoluma devam ediyorum. 50 kilometre sonra sınırdayız. Vay be, Posoflar, Posof dağları. Harika. Hala yeşil. Ağustos 1 bugün. Buna rağmen etrafı görüyorsunuz. Türkgözü sınır kapısı, bir de Sarp sınır kapısı, Gürcistan'a açılan 2 tane sınır kapısı. Burası Sarp'a göre biraz daha az kalabalık oluyor diyeyim ama erken konuşmayayım. Geçen geldiğimde de motorun avantajını kullanarak öne geçtim. Şimdi inşallah aynısı olur. Çok beklemem. Bir sürü motorcu grubu geçti önümden. İçim bir cız etmedi değil onları görünce. Bakalım arabayla nasıl oluyormuş. Göreceğiz.
Ilgar Dağ geçidine geldik. 1550 rakım burası. 3 sene önce geçtiğimde buralar öyle bir soğuktu ki 15 derece falandı. Ve motorluydum. Buralar yağmurluydu bir de. Buradan aşağıya belki ikinci viteste falan indim böyle. Dörtleri yaka yaka, bir de arkaya böyle ışıklar almıştım. O ışıkları yaka yaka inmiştim. Vay be. Çok güzel anılardı o zamanlarda. İnşallah bunlar da güzel anılar olur. Müzikten telif yemeyelim. Şöyle geçelim. Arkadan da güneş vuruyor. Nereden konuşsam diye şaşırıyorum. Şimdi buradan aşağıya salınacağız. Artık tepe çıkmayı bıraktık. Aşağıya doğru yavaş yavaş ineceğiz. Ben sanırım sınıra varamayacağım. Sınıra varana kadar 30 kere durdum. Bahar buraya yeni gelmiş. Şöyle güzelliğin tadını bir çıkarayım dedim. Şurada birazcık yürüdüm, oturdum ettim. Mis gibi tertemiz havanın tadını çıkardım. Devam edeceğim ama öyle güzel yerler gördüm mü duracağım. Zaten saat daha 10'a falan geliyor. Öyle çok geç değil. Sınavda da pek bir şey kalmadı. Post şurası hemen. Orayı da geçtik mi Türk gözündeyiz. Evet, sınırdan geçtik. Aşağı yukarı 45 dakika falan sürdü. Sınırdan geçince bir kilometre falan ileride Gulf var burada. Golf neyse artık. Hemen burada aracınızı sigorta yaptırıyorsunuz. Araçların 15 günlük sigortası 30 lari. Motosikletler 20 lari. Ben 15 günlük yaptırdım. Aynı zamanda hattı da buradan alabiliyorsunuz. 30 liraya 7 gün boyunca sınırsız interneti olan hat veriyorlar. Hemen burada içeride, onu da 5 dakikaya hallediyorlar. Para bozdurmak için 9 lari sadece düşük bozdurdu. Yani 100 dolar 269 lari yapıyor normalde. 260 verdiler. Onda da 100 dolar kısa bir parayla yaptım, burada çevirttim. Şimdi buradan Borjomi'ye gidelim. Her şeyimizi hallettik. Belki bir Borjomi'nin merkezinde bir para çeviririz. Oradan sonra yola devam. 200'leri var. 200'leri de yeter şimdilik ya. Süper. İşlerimizi hallettik ve sonunda sınırdan geçtik. Kamp yapmak isteyenlerin, doğa yürüyüşü, trekking, her neyse artık doğayla alakalı ne spor varsa bu ülkede var fazlasıyla. Olmazsa olmazı, ülkeye girdiğinizde şu başıboş gezen hayvanlara dikkat edin. Çok fazla atıydı, ineğiydi, köpeğiydi. Çok dikkat edin bunlara. Şöyle bakın. Domuzlar falan her an çıkabilir karşınıza. Evet, ben şimdi Karaguli National Park varmış burada. Araştırdım, oraya gidiyorum ama konum inşallah doğrudur. Güzel ormanlık, akarsuların olduğu yere getirdi beni konum ama bakalım, umarım doğrudur. Yollar çok bozuk. Klasik Gürcistan yolları. Her an her şey çıkabilir. Yani normal betonda gidiyorsanız bir anda laps diye stabil yola girebilirsiniz. Aşağısız akarsu. Şöyle göstereyim. Şöyle Milli Park'ın haritası var ama henüz daha bir kamp yerine rastlamadım. Çok düzenli bir yerden geçiyoruz. Bakar mısınız? Yeşilliği, doğası harika. Harika evler var ya. Şöyle göstereyim. Muhteşem bence. 10 numara evler var. Milli Park'ın içinden şöyle akarsu akan her yer var. Arabayı şuraya bıraktım. Ya şu an kamp yapan insan yok ama kamp yapan birilerini buldum mu hemen yanlarına yanaşacağım. Araba buradan geçer benim. Şöyle bir bakayım, şurada bir dayı var sadece kalan. Etrafa bir bakayım istedim açıkçası. Şöyle sudan geçe geçe, buz gibi sulardan. Kamyona su dolduruyorlar buradan da. İnternet de çekiyor aslında buralarda ama işte insan yok. Bilmiyorum, bir bakayım ya. Çok güzel bir alan aslında, tam burası kamp yeri. Ama işte gel gör ki bir tane insan yok. Ne yapsam bilmiyorum. Ya en kötü geri dönerim bu taraflara. Vay, çok da güzel ya. Nehrin kıyısında. Çam ağaçlarının altında mis gibi bir yer. Şurada masa bile var. Biraz şurada oturayım ben. Hem dinleneyim hem arabada dinlensin.
Ah, süper ya. Ya Gürcistan'da böyle kamp olaylarına çok karışacaklarını düşünmüyorum ama hani burada kamp yapamazsın, burada yapabilirsin gibisinden. İşte bilmiyorum. Şurada bir Rus aile var. Onun dışında şurada durmuş birileri var. Başka da kimse yok. Ha, şu Rus çocuk gördüm girişte, Rus çocukla adam gördüm. Onlar var, başka da kimse yok valla. Arkada itfaiyeci dayılar vardı. Bağırıyorlar böyle, anlamasan da bağırıyorlar. Hani nereye gidiyorsun falan diyorlar herhalde büyük ihtimal. Gösteriyorum artık. İngilizce de yok çünkü onlarda. Kamp falan diyorum böyle. İleriye işaret ettiler. Baktım konumdan 3 kilometre ileride de bir kamp alanı görünüyor. Aslında orada harita var. Onun için durdum ben. Haritalar. Çadır işareti var. Recommended camp places diyor. Tavsiye edilen kamp yerleri yani. Geçtiğim yer de öyleymiş. Çünkü orada bir tabela vardı. 2 tane eleman vardı orada. Gürcü. Bal satıyorlar. Bana bal satmaya çalıştılar. Soruyorum ama anlamıyor. Hani kamp falan diyor, yapıyor böyle. İşaret ediyor. Yok kamp olmaz burada falan gibisine. Hani istemiyor oraya kamp yapıp atalım. Bakalım bir ileriyi göreceğim. Ona göre ya geri dönerim ya buralarda takılırım bir gün. Yolda zaten şöyle bir hal aldı. Yarım saattir gidiyorum. O dedilen haritada gösterdiği kamp yerini geçtik. Böyle yollardan hiçliğin içinde gidiyorum. Bilmiyorum ne kadar gitsem mi gitmesem mi de ama araç izleri var. Geçenler var mı şuradan? Onlar da neden geçtiği belli değil. Ya az daha gideceğim. Olmadı geri döneceğim ben ya. Hiçbir şeyi yok yani bu yolun. Gideri yok gibi geliyor bana ama bilmiyorum. Zirveye kadar geldim zaten sayılır zaten. Hayret bir şey ya. Hani kamp yeriydi arkadaş burası. Az önce Gürcüler geçti yanımdan. Telefonumla çeviriyi kullanarak artık ben yazdım, o yazdı falan. 5 kilometre ileride daha fazla insan var. Çadırları size gösterecekler diyor. Bir tane önümde şu araç geçti şimdi, bilmiyorum görüyor musunuz kamerada? Arap bir adam. Onlar da o tarafa gidiyor. Herhalde ileride bir şeyler var ama çok fazla yer çıktık ya. Bu kadar da bilmiyorum değer mi değmez mi? İnşallah telefon çekiyordur. Şöyle baksanıza nerelere geldim ya. Abo, şöyle yoldan çık Allah çık. Umarım sonu güzel bir yere çıkar da ben de rahatlarım. İnternet Allah'tan bir çubuk çekiyor şu an. Bu kadar yüksekte olmamıza rağmen. Havaya bakın nasıl karardı. Aşağısı günlük güneşlikte. Burası böyle bir hal aldı. Şöyle biraz durdum. Bir hava alayım diye. Sıkıldım, bunu aldım. Çık Allah çık Allah. Ne kamp yapan var ne bir şey var. Yaylalara geldim resmen ya. İklim değişti. Bilmiyorum ama kaç bin metreye çıktık ya. Şurada bak araba geçiyor. Araba geçiyor ama bana faydası yok. Yani İngilizce bilmiyorlar ki. Mesela şu karşıdan bakın. Tam şuradan bir araba geliyor. Şuradan bir araba yanımdan geçti transit. Böyle devam ediyor. Ya ev nereye kadar abi? Benim bir yerde durmam lazım. Bakın böyle şahinler, mahinler. Hayvanların içerisindeyiz yani. Havada efsane soğudu yani. Şu an böyleyse ben burayı gece düşünemiyorum. Ne oldu burası ya? Allah rızası için İngilizce bilen biri denk gelsin. Ana nereye geldik ilk günden ya? Bayağı bildiğiniz sisler geçiyor yani şuradan. Şöyle bakın. Biraz daha gideceğim. Biraz daha dayanacağım. Gideceğim baktım LPG durumuna. İyi oda var. Zaten fulllemiştik. Posof'ta. Şuradan bir araç daha gidiyor. Beyaz. Yukarıya doğru çıktı. Allah Allah. Ta şurada bir tane haç var. Tam şurada. İnsan eli değmiş gibi ama bakalım bir kamp yeri bulacağız mı? İnşallah. Az daha gideyim şuraları bir çıkayım da bakalım ne var ne yok. Bir de size şuradan göstereyim geldiğim yeri. Yani şuralardan geldim. Böyle yolları çıka çıka ve gök gürüldüyor, yağmur da başladı. Süper. Şurada bir yerleşim falan görüyorum ama bakalım oralara soracağız. Ne yapabiliriz diye.
Daha ne kadar gelirim bilmiyorum ama aha da şurada kocaman bir domuz var, eşek kadar. Çok güzel yollar var bakın böyle. İşte Digmali Shelter diyor. Zekari Pass. Abustamani Bro falan filan. Yürüyüş rotaları var. Ama kamp nerede yapabilirim? Şurada bir yerleşim var. Oraya soracağım. Oradaki olumsuz cevap verirse burada da bir yerleşim yeri var. Oraya da soracağım. Şu domuzları size çekmek istiyorum. Baksanıza ya. Ne kadar farklı bir hayvan. Bizim oradaki yabanilerden kat kat büyük. Kocaman. Gökte efsane gürlüyor yalnız. Of, ne kadar büyük bir hayvan bu ya. Oy, kızdı. Kaçayım ben, bir de hoş durur. Neme lazım. Domuz dayağı yemeyelim bir de. Oy. Ben öyle domuz hayatımda görmedim ya. Of. Allah'ım lütfen bir kamp yapanlar olsun ya da müsaade etsinler ya. Ne yapacağım bilmiyorum buralarda ben. Dağ başında. Çıktık buralara ama. Bir araba geliyor. İngilizce biliyorsa soracağım. Geldiğim yerlere bak ya. Şaka gibi efsane güzellikte. Ve bir şey söyleyeceğim, burada telefon full çekiyor. Ama şöyle bir iki insan olsa bari kamp yapan. Ben de şurada kamp yapsam ya. Harika ya. Aha, 2 araba geliyor. Ben nerelere geldim. Hiç kimseler yok buralarda. Hiç kimseler yok. Oğlum ben ne yaptım? Nereye geldim ben ya? Aa, bir Allah'ın kulu yok. Buraya çeksem ne olur? Burada kalsam ne olur bu gece? Ha, bir şey gelir mi başımıza? Şurada böyle çeksek arabayı. Ya önümü göremiyorum vallahi. Şuraya bakarsanız. Dolu atıyor, çok kötü. Eyvah. Cam, eyvah. Eyvah. Çok kötü, yağmura yakalandım şu an. Her taraf deli gibi sel akıyor. İnekler önümde. Yıldırım çakıyor bir yandan. Altıma yapacağım yani korkudan. Ben aşağıya kaçıyorum. İnşallah bir şey olmadan, aksilik olmadan. Yollara bakın ya. Camlardan hiçbir şey görünmüyor ki. İki dakikada ortalık göl oldu, göl. Yavaş yavaş kaçmam lazım benim buradan. Neyse, macera oldu diyelim. Ama diyemişim böyle macerayı bir daha olmasın. Çok kötüyüm ya. Şu an var ya, acayip deli gibi dolu yağdı, az önce kayda alamadım, takır tukur. Hala şimşek çakıyor. Ben bunu kapatayım birazcık. Sonra açarım. Önümü göremiyorum çünkü. Bir yandan camları silmem lazım. Oh be, düzeldi. Hava biraz açtı ama burası donuyor. Az önce karavanlı birileri geçti. Dedim ileride kamp yerleri var mı? Adam dedi ki buluttan hiçbir yer göremedim. Of, onlar da bu tarafa, benim geldiğim yöne gitti. Ben de onları mı takip etsem, ne yapsam bilemiyorum ki. Uf, ama burada tek başına kalınmaz ya. Bak yanımda biri olsa. İşte yalnız gezmenin bir tık burasını sevmem. İşte böyle bir arkadaş bazen gerekiyor böyle ıssız yerler için. Yani baksanıza, kimse yok. Allah korusun gece bir hastalansam etsem ya da arabaya bir şey olsa, acil bir şey olsa. O yüzden bir iki insan şart böyle yerlerde. Hava buz gibi oldu hemen. Ama nasıl dolu attı var ya, takır dedim, camlar gidecek şimdi dağın başına, bok yedim ben, yedim. Oy. Bisiklet iyi, tertemiz oldun. Araba da yıkandı. Ya şöyle Karadeniz'deki gibi yayla evleri var. Çamur oldu her yer. Şöyle yayla evleri var. İnek sürüleri vardı şurada zaten gördünüz. Bilmiyorum aracın içinden bu huluyu camdan ne kadarını görebildiniz. Ya en azından karavan olsa onların yanına çekerim. Aracın içinde uyurum ama neyse, bir ilerleyelim bakalım. Çok güzel bir şekil aldı şöyle. Şu kampçılar oraya durdu. Ya bir de onlarla konuşayım bari ya. Onların yanında durayım bari. Okeylerlerse.
Rahatsız da etmek istemiyorum ama bilmiyorum ne yapsam. Son olarak durum bu. Adamlar izin vermedi yanlarında durmama, şurada kaldılar. Dediler ki biz yalnızlık istiyoruz. O yüzden kaçtım. İyi dedim. Teşekkür ettim. Ben de şöyle yolun birazcık kenarında yer yaptım. Eşyaları falan çıkardık. Valizi öne koyduk. Tabii ki arabada uyuyacağım. Kimsecikler yok çünkü. Şöyle yemeğimi de birkaç bir şey koydum. Onları yer. Arabanın içine geçer. Biraz bilgisayarda takılır. Sonra uyurum herhalde. Öyle. Hayırlısı bakalım. Bugün de benim için burada biter. İnşallah. Bir aksilik olmazsa. Hemen vallahi tipime bakmayın. Hemen kaydı açmak istedim. Şu arkada bisiklette gidenleri görüyor musunuz? Orta yaşlı, belki 60 yaşında varlar ikisi de. Buradan Kutaisi'ye kadar bisiklet süreceklermiş. Kutaisi de bayağı uzak yani, belki 120 kilometre, ki böyle yollardan tırmana Kutaisi'ye kadar gideceklermiş. Şaşırtıcı, ben arabayla zorlanıyorum, adamlar bisikletle gidiyor ya. Süper. Karı koca sanırsam. Sohbet ettik biraz adamla. Dedim kaydı keşke açsaydım diye. Bu arada günaydınlar. Sabah izliyorsanız. Ben de şöyle patatesimi soyuyorum. Bugün daha burada kalacağım. Hoşuma gitti vallahi gece. Çıt sesi yoktu. Aynı böyle böcek sesleri. Kalacağım ya bir gün daha. Ondan sonra yarın başka bir yere geçerim. Bir uçak sesleri geliyor böyle. Şöyle hazırlamaya başladım. Yavaştan şu güzel manzaraya karşı. Ve patates yapıyorum. 5 tane almıştım dün filmden. Şöyle kapattım bisikletle, etrafından matla, rüzgar almasın diye. Öyle gelenler geçenler oluyor. Şurada insanlar var. Şöyle güzel zamanımızı geçiriyoruz. Bu güzel manzara. Ama var ya, o kadar uykumu getiriyor ki burası. Şu an yemeği yiyip belki tekrar uyuyabilirim. Şöyle matı serip şuraya. Çok fazla sinek var ama öyle üstünüze gelip konmuyor. Öyle bir dolanıyor etrafta, kaçıyor gidiyor sonra. Belki akşama doğru şöyle hava biraz serinleyince bisiklet alır, ben de yukarı taraflara bir bisikletle giderim. Köpek falan da yoktu zaten. Evet, yemeğimiz sonunda hazır. Şöyle mis gibi bir patates, çıtır çıtır. Şu güzel manzarada afiyet olsun bana. O zaman sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Her şey plansız bende, biliyorsunuz, az çok random gelişiyor. Birazdan şimşek görürüz. İnşallah tepemize gelmez de Allah korusun. Vallahi mis gibi. Arabanın içine böyle bir yattım. Patır patır yağmur sesi. Cipsimi aldım yanıma. Şimdi Netflix'ten bir şeyler izlerim artık. Saat şu an 5 mi? Kaç saat? Orada 5 bile değil ya. Gerçi burada bir saat ileride. Evet, 5'i çeyrek geçiyor saat. Of, çok güzel, huzurlu oldu şimdi ya. Labubuyla başka kimse yok. Bir bu var. Bir de ben. Rüzgar arabayı sallıyor resmen. Of, harbi çok sallıyor. Ya bir aklıma bir şey geldi. Şöyle kıyıdayım ya. Toprak kayar mı acaba dedim kendi kendime. Yağmur durunca bir arabayı biraz daha yol kenarına doğru alacağım. İçime oturdu o. Bir tek o var şu an kafamda. Onu da yaparız. Sağlam yağıyor yalnız. 40 dakika oldu aşağı yukarı. Epey güzel yağıyor. Evet, 2 günün ardından artık aşağıya iniyoruz. Şehir içine ineceğiz. Orada alerji tuttu beni ya. Aşağı yukarı bir 40-50 dakika inerim herhalde. Çünkü epey bir yol geldiğimi hatırlıyorum.
Böyle yavaş yavaş ince stintil. I cannot make a sound. Empty lungs, sleeping but awake, paralyzed. So cover me. Aşağı yukarı tam bir saat geçti sayılır. Aşağıya indik, beton zemine indik. Aşağısı da şöyle bir yer. Mis gibi suların aktığı var ya, o kadar serin şu an burası. 20-21 derece vardır. Bu tarafta da kamp yeri vardı. O zaten biliyorsunuz, bir önceki videolarda söyledim. Hatta gösterdim de suyun içinden geçerek. Atılır, buralara da kamp atılır. Niye atılması? Çünkü o ibare kamp ibaresi. Kampa uygundur. Kamp için tavsiye edilir anlamındaymış. Oy, çok serin ya. Çok güzel. İndik beyaz güvercinle. Herhangi bir yerinde bir şey var mı? Şöyle bir bakalım da. Çamur mamur. Şimdi benim ilk işim LPG için bir yer bulmak. Bu arada bisiklete 2 kere binebildim. Böyle hayatımda dandik bisiklet görmedim. O kadar dandik ki anlatamam yani sizlere. Hemen vitesi gitti. Buna nasıl ayar yapılır bilmiyorum. Biri Anya'ya bakıyor, biri Konya'ya bakıyor. Ama yani yorumumu yapacağım, yani böyle bir salaklık, saçmalık olamaz ya. Çok kötü bir bisiklet. Şuranın düzenliliğine, güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel düzenlemişler. Bir şey hariç, şu logar kapakları hep böyle çıkıntılı şekilde, çok tehlikeli. Bilmeyenler için. Ortasında da var, yolun kenarında da var. Her yerde bu şekilde var. Üzerlerinden geçerseniz lastik gider, yani yarabilirsiniz. Arkamda da araba var. Geç. Şöyle güzel bir yol. Burası Milli Park'ın içinde yer alıyor. Milli Park'ın girişi de hemen sol tarafta, ileride. Yani kocaman bir milli park bu. Borjomi'ye kadar uzanan devasa bir milli park. Gürcistan'ın en büyük milli parklarından birisi. İnsanlar yol kenarında ne güzel süslenmişler. Çoluğunu çocuğunu almış. Kiliseye doğru gidiyorlar. Bugün pazar. Kilisenin çanı çalıyordu da çekemedim, arkamdan gelen var diye. Pastil attım ağzıma bir yandan da. Hala boğazım geçmedi. Çıkışa geldik sayılır. Buradan şimdi Borjomi'ye doğru tın tın devam edeceğiz. Dayılar da şurada oturmuşlar. Kahvehane gibi. Şurada market de var aslında ya. Ne alacağım ki marketten? Her şeyim var zaten. Suyumu da doldurdum. Plakayı görünce hemen bu taraftan gittiğim yönün tersine doğru karşımdan polis geliyordu. Hemen plakayı gördüler. Turkish dedi. Yes dedim. Bir alkol falan üfletti. Çubuğu ne yaptım ben ya? Çubuğu burada. Kendin tak falan filan diyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Salam falan dedi. Taktik ettik, üfletti. Şey olmadı. Pasaport yaptı ama döndü, arkamdan geldi yani. Hani durdurdu yani yol üzerinde. İnşallah bakalım böyleleriyle karşılaşırız. Rüşvet istemezler. Bir heyecan yapmadım değil. O güzelim yollar, bakın şu an şehirler arası gidiyorum. Aha da böyle yollara dönebiliyor. Çok dandik yollar ama ne yapacaksın? Doğası güzel. Sağ tarafta Kura Nehri akıyor. Onu göstereceğim birazdan durup. Şu yolu bir geçelim de hayırlısıyla. Tıngır tıngır. Hop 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 hop. Meyve ağaçları. Yeşilliği çok güzel. İşte tek sıkıntısı yolları maalesef böyle. 2-3 sene önce geldiğimde de böyleydi. Hala böyle. Değişmez herhalde, yavaş yavaş.
Yol boyunca gürül gürül gürleyen böyle Borcam'ın içinden de geçecek bu nehir. Kura Nehri de bu. Ülke acayip sulak. Her tarafı yemyeşil zaten. Yani yeşil olmayan yerini hatırlayamıyorum. Belki bir Tiflis'e giderken o yol üzerleri ama orası da bizim şey gibi böyle buğday ekilen yerler gibi aynı. Türk abi geçti. Hemen bastı bir kornayı. Tırcı. Şimdi Green Monastery var. Yeşil Manastır var. Oraya bir bakacağım. Eğer orayı beğenmezsem ya da kamp için uygun görmezsem yavaş yavaş Tiflis'e gideceğim artık, bilmiyorum ya. Yol üzerinde de bulursam güzel yerler. Belki kamp yaparım, belki yapmam. Klasik videoda göreceksiniz. Yeşil Manastır'ın yolu da böyle güzel. Yemyeşil bir araziden geçiyorsunuz. Ana yola, geldiğim yola 1.5 kilometre falan uzaklıkta. Şöyle yemyeşil bir yer. Valla burada kamp yapılır aslında ama bir kiliseye kadar çıkalım bakalım bir. Hem kiliseye. Dönüşü bir düşüneyim. Koyu gölge ya, bakar mısınız? Yeşil Manastır diye adlandırılan yere doğru çıkıyoruz şimdi. Araçları arkada bıraktık. Her yerden su akıyor bakın. Şırıl şırıl. Ne zaman yapıldığı tam tarih olarak bilinmiyor. Sadece yapının şeklinden dolayı bir tahminde bulunmuşlar. O da 9. yüzyıl olması lazım. Aşağıdaki bilgilere göre. Bir çıkalım bakalım. Gelirken sol tarafta çok fazla kamp yeri gördüm aslında ama bir tane kamp yapan yok. Çok güzel ya. Manastır'a da geldik. Şöyle bir kubbesi var. Hemen yanında da bir kilise. İçeriği gezmek isterim ama orada kamera kaydına izin verirler mi bilmiyorum. Çocuklara baksan, her yerde çocuk. İçeriği gezeyim, kameraya okeylerse artık bir kayıt yapmaya çalışırım. Şöyle buz gibi sular akıyor. Acayip soğuk. Bir gezdim ama içeride insanlar ibadet ediyor. O yüzden hiç rahatsız etmeyin. Bir de bugün pazar yani. Olmaz. Çekmek şimdi içeriği. Etrafı şöyle gösterdim. Gürcüler Ortodoks'tu sanırsam. Bayağı tutucular yani hepsi. Önceden de söylediğim gibi güzel güzel giyinip gelmişler. Şurada bir de ayaklarımızı yıkayalım. Birazcık serinlesin. Tabi hasta olmadan. Buz buz. Şunlar var ya, şunlar göstereyim. Sakın Karadeniz'e gelirseniz dokunmayın. Bunlar ısırgan otunun yabanisi. Hafif değdi bacağıma. Mahvetti beni. Şunlar bakın. Şunlar hep ısırgan otu. Borjomi'ye geldik. 2-3 yıl önce de burada çekmiştim bir fotoğraf, bir video. Ama hepsi gitti. O yüzden tekrar aynılarını yapıyorum. İnşallah bunlar gitmez. Sağa sola baka baka yavaş yavaş ben galiba bugün Tiflis'e yol alacağım. Arabayı da buraya bıraktım. Şimdi ileride Borjomi'nin merkezi var. Orada bir para bozduracağız. Sonra bir market yaparım. Marketten bir şey almayacağım da öyle bir fiyat bakmak için gireceğim keyfine. Sonra devam ederiz. Yol üzerinde guest house görürsem onlarda da bir fiyat soracağım. İnternetten hariç olarak oradaki fiyatlar nasıl? Eğer uygunsa belki kalırım. Bakalım, bilmiyoruz. Kafamıza göre devam. Şurada National Park'ın Visitor Center'ı vardı ama yani şehrin içinde güzel olmaz. Araba belli bir yere kadar gidiyor. Ondan sonra eşyaları taşımanız gerekiyor. Ben de öyle istemiyorum. Ya Gürcistan'da her yerde kamp ya. Yapmak istedikten sonra her yerde yatılır yani. Hindistan gibi bakın, böyle inek çıkabiliyor yolun ortasına. Dikkat. 4,5 liraya şöyle kocaman bir tane haçapuri aldık. Acayip güzel. Bir de sütü var. 2 liraya da şu portakal suyunu aldım. Yani 6,5 liraya. Ne yapıyor? 98 lira falan yapıyor.
İyi bence. Yavaş yavaş Tiflis'e doğru gidiyorum ben. 2 gün hostelde kalacağım. Daha sonra oradayken 3 günde Airbnb yaparım. 5 gün falan Tiflis merkezde takılırız. Sonrası gene kampa dönecek. Daha önce de söylediğim gibi şehirler arasındaki yolları çok kötü. Sadece Tiflis'e giderken bu yol var. Duble şekilde. O da böyle görüyorsunuz. Tiflis'e 110 kilometre yolum var. Burada 1,5 saat diye ama ben onu 2,5 saat olarak hesaplıyorum. Saat şu an burada 3'e geliyor. 4-5 gibi maksimum. 5,5 gibi oradayım inşallah. Hostel ayarladım 2 gün. Sonrasında da dediğim gibi Airbnb yapacağım. Bu taraflar kuru. Gürcistan'ın diğer yerlerine göre. Buralar gördüğünüz gibi bizim oralara benziyor. Ege, Akdeniz havası var. Ama Gürcistan'ın diğer tarafları yeşillik.